Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nibak seupôt uroe nyoe keumbali meurumpok lom deungon Abu Laôt nyoe dari Kabupaten Nagan Raya. Video kali nyoe lom khusus jih untuk Teungku Syeki nyang ka jak u luwa nanggroe, nyang ka ôk-ôk droe, ka preman-preman droe ka troh u luwa nanggroe. Watée di Aceh, pakon han ka preman-preman droe, meunyoe na teugeukrék kah. Troh u luwa Aceh keunan ka kaya ôk-ôk nan, ka le that pu kacang panah inan. Ka kaya prak inan bahwa jangan coba-coba jak peubloe MoU Helsinki. Soe peubloe MoU Helsinki? Ma kah keuh? Kah. Nyoe. Dalam video kah ka peugah pernyataan kah bahwa jangan coba-coba jak peubloe MoU Helsinki, bék coba-coba peubloe MoU Helsinki. Nyan haba kah. Dalam video kah berpasangan na gamba Muzakir Manaf, yaitu gamba Mualem. Bék peugah gob pengkhianat, karena arah tujuan kah na kheueh mengarahkan kepada para eks kombatan GAM yang di bawah naungan Mualem, yaitu ibarat ka kheun pengkhianat keu eks kombatan GAM di bawah naungan Mualem. Justru kah lah pengkhianat nyang seubeutôi jih, Teungku Syeki. Bék watée ka kateubiet keunan u luwa Aceh, ka kaya ôk-ôk droe, ka preman-preman droe, ka peubeuhe droe inan di luwa Aceh. Keunoe u Aceh kawoe meunyoe kah memang na beuhe na kréh kah. Takeuneuk kalon. Le that pu kacang panah ka watée ka troh keunan u luwa Aceh. Ka kaya preman droe, peubeuhe droe, kaya gok-gok droe inan. Keunoe u Aceh ka gok-gok droe nyoe na beuhe. Gadôh saboh meugantoe saboh pungo-pungo droe inan luwa Aceh. Bék lé ka provokasi rakyat Aceh, seudangkan kah ureuëng dalam partai cit dilée. Kah salah satu aktor nyang menyatakan diri kah bahwa presiden GAM independen kah. Presiden GAM independen ma kheueh. Deun nyoe deun jéh. Seudangkan kah adalah salah satu pendukung capres cawapres pada tahun nyang ka u likot. Peue peugah jinoe Aceh merdeka kah? Peue peugah jinoe politik hana arti, MoU hana arti? Sigoe peugah lagée nyoe, sigoe peugah lagée. Bék le that pu kacang panah kah. Bék tapeupoh bansa Aceh. Bék kai adu domba bansa Aceh. Kah Teungku Syeki nyan provokator nyang akan mengadu domba bansa Aceh. Lôn hana yo kah. Hana yo keu kah. Lôn siap kutantang kah ateueh nan ureuëng nyang menghina Mualem, seulagi Mualem mantong geumat komando kamoe, lôn tantang awak kah. Sengaja kah Teungku Syeki ka teubiet dari Aceh inoe, ka jak u luwa Aceh, khusus kajak peuadu domba bansa Aceh. Ka teubiet dari Aceh untuk ka provokasikan rakyat Aceh, untuk ka adu domba rakyat Aceh, untuk ka peucah beulah rakyat Aceh. Seudangkan kah, Teungku Syeki laknatullah, pengkhianat cit kah. Kah ureuëng dalam partai cit, dalam partai parlok cit kah ureuëng nyan. Watée ka unjuk rasa di Banda Aceh menuntut harus dibebaskan Irwandi oleh KPK. Kah teulibat dalam partai cit, jinoe ka le that pu ka peugah haba kah. Meunyoe beuhe kah inoe Aceh ka klik-klik inoe Aceh merdeka. Meunyoe beuhe kah inoe di Aceh inoe ka klik-klik, peue nyang keuneuk peugah kah? Bék sengaja ka teubiet dari Aceh, kai adu domba rakyat Aceh, kai peugah MoU nyoe hana makna, partai nyoe hana makna, seudangkan kah nyoe utak-utak pengkhianat laknatullah kah. Kah gerombolan provokator, gerombolan pengkhianat nyang keu kah nomor satu. Utak pengkhianat, utak adu domba bansa Aceh nyang keu kah Teungku Syeki. Hanya ureuëng-ureuëng peureute-peureute utak saban ngon kah nyang deungoe haba kah. Hai Teungku Syeki, na aneuëk buah kah kureueng seunang nyoe kayue jak bak Abu Laôt nyoe. Bék ka adu domba kah bansa Aceh. Bék ka hina peumimpin-peumimpin kamoe kah. Kah Teungku Syeki sigoe treuk lôn peugah, ka teubiet dari Aceh inoe, ka jak u luwa Aceh, khusus untuk ka adu domba bansa Aceh, untuk ka provokasikan rakyat Aceh, untuk ka peucah beulah rakyat Aceh. Untuk ka peucah beulah para eks kombatan GAM nyang na di Aceh. Kah adalah utak provokator, utak provokator kah, utak laknatullah kah. Kah utak nyang akan memecah belah bansa Aceh. Kah aktor paling utama, kah pengkhianat. Kah utak nomor satu pengkhianat di bumoe Aceh. Oh noe kheueh haba lôn ingatkan bak kah. Meunyoe beurani kah kawoe u Aceh, inoe tameuduek, inoe ka ôk-ôk, nyoe na beuhe kah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.